بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. Дерсыр хьэдис дерсу щытыну нобэ Алыхьым жиӏэми, хьэдисымкӏэ тхьэшынагъэм ехьэлӏа псалъащхьэм дыхэкӏыу аль-якъин уат-тэуэккул жиӏэ псалъащхьэм дыхыхьэнура. Мыр модэхьэ зэкӏэлъыкӏуэрэ жиӏэнкӏэ хъун зыгуэрым. А я зэкӏэлъыкӏуэкӏэм ӏэмал имыӏэу зы щхьэусыгъуэ гуэр иӏэн хуейраӏым, дауикӏи. Ауэ щхьэусыгъуэ гуэри къыхуэбгъуэт мэхъу. Мис а Къурӏэным а сурэхэр зэрызэкӏэлъыкӏуэм, мыр мыбыхьэ къыкӏэлъыкӏуэрэ, модрей модрейхэр къыкӏэлъыкӏуэжрэ жаӏэу щхьэусыгъуэ гуэрхэр къыхуагъуэт щӏэныгъэлӏхэм. Зыгуэркӏэ зэщхь, зыгуэркӏэ зэпхащ жаӏэурэ. Ауэ ар ӏэмал имыӏэу а щхьэусыгъуэхэр къэплъыхъуэн хуейуэ щыткъым. Мыбдейра, къапщтэмэ, тхьэшынагъэмрэ мыдрей Алыхьым ущыгугъынымрэ жиӏэр зыгуэркӏэ занщӏэу зэпхауэ щытын хуейкъым. Тӏурикӏи гу ӏуэхущ, ара, гум и ӏуэхущ. Мис а закъуэ ирикъуну, мы тӏур зэкӏэлъыкӏуэу къэпхьыныр. Ауэ цӏыхум тхьэшынагъэ пэж хэлъу щытмэ, Тхьэр зиӏысыр къицӏыхумэ, Тхьэм хузэфӏэкӏыр, Тхьэм и къарур. Мис ар къищӏа иужькӏэ, къыгурыӏуа иужькӏэ, ауэдэм ещӏэ Аллаху Тэхьэлам имыухамэ, зыри къызэрыщымыщӏынур, иухамэ, а къыщыщӏар къызэрымыувыӏэнур. Мис абы ипкъ иткӏи псори абы бгъэделъхьэж, ирехьэлӏэж. Ара ат-тэуэккул жыхуаӏэжыр икӏи. Мис ауэдэу къапщтэмэ, мы тӏур щӏызэкӏэлъыкӏуэм щхьэусыгъуэр къыбгуроӏуэ. Мыбдей ат-тэуэккулым и мызакъуэу аль-якъин жари ари гъусэу къокӏуэ. Дауэдэу ар зэрызэридзэкӏар? Убежденность, глубокая убежденность. Мыдрейр-щэ? Упование. Нтӏэ. Якъин уэ тэуэккул. Якъинымрэ тэуэккулымрэ зэгъусэ зищӏа. Якъиныр шэч къытомыхьэжу зыгуэр уи фӏэщ хъунура? Абырэ мыдреймрэ хьэ зэпха-тӏэ, тэуэккулымрэ. Дауэ фи гугъэ фэ? Ахэр зэпхауэ щытми, упование на Аллаха, он должно быть убежденным. Сыт, сыт теухуауэ убежденным зэрыщытыр? Ну, А? глубокое убеждение должно быть. Ну, абы и закъуэкъым, нэгъуэщӏым теухуауи якъиныр пхэлъын хуей, ауэ зэрыщыгугъым и мызакъуэу. А? Мыдей якъиным къыпхуигъэкӏынур, езыр а якъиныр шэч къытомыхьэжу зыгуэр уи фӏэщ хъунура? Ари зыхедзыж аджэу икӏи. Жиӏэу щыӏэ, айнул якъин жиӏэу щыӏэ, хьэкъул якъин жиӏэу щыӏэ. Зэхэфха ауэдэу? Мис ахэр ауэдэу зэкӏэлъокӏуэ. Илмул якъиныр зыгуэр къапщӏэу, зыгуэр зэхэпхыу, а зэхэпхам шэч зыри зэрыхэмылъыжым щхьа уи фӏэщ хъунура быдэу. Псалъэм и хьэтыркӏэ щапхъэу къахьыр мобдей зыгуэр ящэ, жари зыгуэрым жиӏа. Ар зым жиӏэ мыхъуу, нэгъуэщӏми жиӏа, ещанэми жиӏа, еплӏанэми жиӏа, етхуанэми жиӏа, мис ауэдурэ куэд ӏей хъуа, шэч зыри къэпхьыжкъым абдей, псалъэм и хьэтыркӏэ фо зэращэмкӏэ. Фо ящэ. Мис ар илмул якъин. Къыбгурыӏуа? Илмул якъин. Укӏуэри ар зыдащэр плъэгъуа уи нэкӏэ. Нэрылъагъу. Абы сыт зэреджэр? Айнул якъин хъуа. Къэпщэхури лӏо пщӏа? Пшха, уедзэкъа, зыхэпщӏа. Мис ар хьэкъул якъин. Ар ищхьэ дыдэ щыӏэра? А? Псори, псоми къару гуэр яхэлъщ мыбы, ауэ зым и щхьэм адрейр къыщхьэщытыжу щытщ. Ара? Мис ауэдэу а и щхьэм унэсыфу щытмэ, Аллаху Тэхьэлэ и фӏэщхъуныгъэм теухуауэ, и хузэфӏэкӏым теухуауэ сэбэпынагъ къуигъэкӏынуми, и зэран къуигъэкӏынуми, абы фӏэкӏыпӏэ зэримыӏэр, мис абы унэсамэ, ар а цӏыху хэӏэтыкӏа, цӏыху ирикъуа, цӏыху нэгъэса жыхуаӏэхэм я щытыкӏэм, я увыпӏэм унэсауэ ара. Тэмэм? Дыкъеджэн-тӏэ, мыбы теухуауэ зэрихабзэу аятхэр къехь, ара? Итӏанэ хьэдисхэр. Аллах Всевышний сказал, когда верующие увидели союзные племена, они сказали, это то, что обещали нам Аллах и посланник Его. И правду говорили Аллах и посланник Его. И это только увеличило их веру и повиновение. Вот за. Япэу къихьар аль-Имам ан-Науи рахьимахуллах. Аль-Имам ан-Науи кто? Лӏо имам къидгъэкӏыр? Нэмэзым имамыра дей, хьэмэрэ? А? Имам сыт къикӏыр езы? Нтӏэ, япэ ит зэужьым зыгуэрхэр ит жиӏэура? Абы итхэр щӏитыр сыт? А? Щӏэныгъэ теухуауэ псалъэм и хьэтыркӏэ йодаӏуэхэ. Абы жиӏэми, абы теухуауэ имамыгъэр къилэжьа. Нэгъуэщӏым, мис, нэмэзым япэ итри имамщ. Пщтымэ мыдрей иужь итхэр йодаӏуэ, абы зэрищӏым хуэдэу ещӏ, щапхъэ къытрах. Нэгъуэщӏу сыт теухуауэ имамыгъэр зэрыщыӏэфынур? Нтӏэ, мис ауэдурэ. Ауэ а щӏэныгъэ теухуауэ, дин теухуауэ имам псалъэр япэ къэсым фӏащкъым-тӏэ. Ар зыхуэфащэр пэж дыдэу щапхъэ къытепх хъуну, уедаӏуэ хъуну, дзыхь хуэпщӏ хъуну мис абы нэса цӏыхура. Ауэдэм имамкӏэ йоджэ. Икӏи Ан-Науи рахьимахуллах къапщтэу щытмэ, хуэфащэ Тхьэм жиӏэмэ ауэдэ цӏэ. Ан-Науи къызэринэкӏа щӏэныгъэхэмкӏэ. Абы и тхылъ мис мы закъуэм фӏэкӏа мыхъуми а Рияду ссалихьиныр мы дунейм зы мэжджыт щыӏэ къыщӏэкӏын мыр щӏэмылъу, мыр ямыджу, зэпкърамыхыу. Зэпкърамыхми ауэ сытми нэмэз нэужьхэм хьэдис итхэм къоджэ, хьэдис зыщыплӏ къоджэ нэмэз къэскӏэ. Хабзэ зиӏэ мэжджыти щыӏэ. Ар фэ езым фи мэжджытхэм къыщывгъэсэбэпыфу щытмэ, щыхэфпщэфмэ, ӏуэху дахэ хъуну. Нэгъуэщӏыпӏэ къикӏахэращ зи гугъу сщӏыр. Мыбдейракъым. Мис а закъуэм фӏэкӏа хэмылъмэ, ар ирикъун жыдоӏэ. Ауэ мыбы и закъуэкъым, мыбы сыт нэгъуэщӏу фигу къэкӏыжыр, мыбы и тхылъу кърахьэкӏыу, щӏаджыкӏыу. Я, дэ а хьэдис плӏыщӏыр. Хьэдис плӏыщӏ зэхуахьэсауэ куэд ӏей ятхауэ щыӏэ. Хьэдис плӏыщӏ зытхым, зыхъумэм, ахэр зыхуэзыхьэсым модэ фӏыгъуэхэр Алыхьым къыхуищӏэнущ жаӏэу хьэдис гуэр щыӏэ. Кӏуэ хьэдисыр ауэдэу къару щӏэлъу щыткъым, ауэ итӏанэ икӏи щӏэныгъэлӏхэм ар къагъэсэбэп. Абы ипкъ иткӏи тхылъ куэд ӏей ятха. Хьэдис плӏыщӏ зыхуахьэсу. Нэуи зытрищӏыхьар и хьэдис плӏыщӏыр нэхъыбэ къиубыду, нэхъыбэ къызэщӏиубыду, мис ауэдэу итхауэра. Нэгъуэщӏу зы ӏуэхугъуэ гуэрым хухэхауэ зытха щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ сыт сыт хуэдэ ӏуэхуи къащтэ. Андез зым фӏэкӏа хэмыту плӏыщӏ къудей, плӏыщӏ, нэмэзым и фӏыгъуэм фӏэкӏа хэмыту плӏыщӏ, нэщӏым теухуауэ плӏыщӏ сэ сщӏэрэ. Мис модэу Алыхьым ӏуэхур бгъэдэлъхьэным, щыгугъыным теухуауэ плӏыщӏ, мис ауэдурэ куэд ӏей зыхуэзыхьэса щыӏэ. Ауэ щэ бжыгъэкӏэ къыубжыфыну а тхылъхэр. Ауэ къомым къыхахыу мыбы и тхылъыр нэхъ зэпкърах. Ар къызыхэкӏыр сыт? А? Къызыхэкӏыр сыт? А? Нтӏэ, ар къызыхэкӏыр абы и щхьэусыгъуэхэм щыщщ гу къабзэкӏэ, псэ къабзэкӏэ Аллаху Тэхьэлам и псапэм щыгугъыу муслъымэнхэм и сэбэп. яригъэкӏыну, мис ауэдэ а мурадым зрихуу зэрищӏар пхужыӏэну. Икӏи Нэуи и дуней тетыкӏам уеплъыжу щытмэ, зыи шэч къытомыхьэжыну ауэдэу зэрыщытар къыхощ, уеблэмэ унафэ унафэщӏхэм, къэрал унафэщӏхэм, абыхэм зыгуэр мыхъумыщӏэ гуэр ядилъэгъуамэ, зыгуэр зэхихыжамэ, яхуитхыу щыта, зыхуигъэзэфым зыхуигъазэурэ жиӏэт мыр хъунукъым жиӏэу. Мыхъумэ, яхуитхыу щыта мыр Ибн Таймия, рахьимахуллах, щыпсэуа зэманым тӏэкӏунитӏэ ипэ иту псэуауэра. Абы щыгъуэ къекӏуэкӏа екӏуэкӏа ӏуэхухэми хиубыда, дауикӏ, Ибн Таймиеми хиубыда. Мыхэм я зэманым мыр щыпсэуа дэнэт, Нэуи? Шамра, ара? Шамыр дэнэ? Нтӏэ, лъэныкъуэмкӏэ. Сирие закъуэракъым къиубыдыр Шам. Сириери, Ливанри, дэнэ сыт? Палестинэри, Иорданиери. Ахэр, мис ахэр зытесым Шамкӏэ йоджэ. Ахэр псори зыуэ щыта, иужькӏэ колонизацэ жыхуиӏэр щыщыӏам щыгъуэ, ахэр щикӏыжым щыгъуэ, мыхэр зыуэ къанэмэ, къару яӏэу къэралышхуэ хъунущ жари, цӏыкӏу-цӏыкӏуу яхуагуэша, уэ мы цӏыкӏум урипащтыхьщ, уэ мыдрей цӏыкӏум урипащтыхьщ, уэ мы цӏыкӏум урипащтыхьщ жари, пащтыхь зырыз ящӏа. Нтӏэ, иджы мес, дэ. Ауэ нэхъ тыншщ, ара? Сыт дэ къедгъэжьа? А? Нтӏэ, абы щыгъуэ Египетрат зи лъабжьэ щӏэту щытар, Мысыррат зи лъабжьэ щӏэту щытар а Шам и ӏуэхури. А зэманым Египетыр хэт зыӏыгъыу щытар? Мамлюкхэр. Мамлюкхэр фощӏэрэ? Хэт мамлюкхэр? Адыгэхэр, а? Адыгэхэм я закъуэкъым. Нэгъуэщӏи щыӏэ мамлюк. А? Нтӏэ, адыги яхэта, нтӏэ. Мис а Малик Наср, Къалаун, Бибэрс, мис ахэр. Сытми ар щӏыжытӏэр абыхэм зыгуэр, нтӏэ, Шамым я ӏуэхур гугъуу, сэ сщӏэрэ, губгъуэхэм шхын тэмэм кърамыхауэ мис апхуэдэу щытти, абы щхьа къэмынэу налог къытралъхьэр къытралъхьэти, мис абы къигъэгубжьауэ щыта Ан-Нэуи. Кӏуэри занщӏэу епсэлъауэ щыта пащтыхьым. Мыр хъунукъым мы фщӏэр, яхузэфӏэкӏкъым цӏыхум. Щыжриӏэм къэгубжьауэ щыта мы къэралтет. Ауэдэ укъызопсалъэ сыт жери. Ауэ абы щхьа къэмынэу сэ пэж жысӏэн хуейщи жызоӏэ икӏи зы цӏыкӏукӏэ сыпщышынэкъым жери пэщӏэувауэ щыта, ауэдэ жриӏауэ щыта. Зыгуэрхэр къращӏэну, нэгъуэщӏыну ауэдэ мурад гуэрхэр ящӏат къэралми, мыр абы етщӏу щытмэ, цӏыхум ядэнукъым, арэзы хъунукъым, цӏыхур къигъэгубжьыну, зыкъригъэӏэтынущ жари, къагъэувыӏэжауэ щыта. Ауэдэу цӏыхум я дей пщӏэшхуэ щиӏэу щыта, мис ахэр къыфӏэӏуэхуу, цӏыхум я ӏуэху зэрихуэу зэрыщытам папщӏэ. Ар и зы щапхъэура. Япэу имам ан-Нэуи рахьимахуллах мыбдежым де мыбы ехьэлӏауэ къихьар, тэуэккулым ехьэлӏауэ къихьар аят къызэджара. Тэуэккулыр Алыхьым ущыгугъын жиӏэра. Ауэ Алыхьым ущыгугъыныр зэрыжытӏауэ гу ӏуэхура, гум илъын хуей ӏуэху, а? Гум зэхищӏэн ӏуэху. Ани Алыхьым имыухауэ, Алыхьыр хуэмейуэ зыми зыри къызэрыпхуимыщӏэфынур, зыми зыри къузэримыщӏэфынур. Мис ар уи гум илъынра, акъидэу уи гум хэпщауэ илъынра, ара тэуэккулыр. Аращи, ар щӏыжытӏэр ӏэпкълъэпкъкӏэ блэжь лэжьыгъэм а тэуэккулыр икъутэжкъым. Айтӏур зыр зым зэран хуэхъукъым. Псалъэм и хьэтыркӏэ зыгуэр къохъулӏэн папщӏэ, Аллаху Тэхьэлам хабзэ гуэрхэр игъэува мы дунейм. Мыр пщӏэмэ, а пщӏам мыр кърикӏуэу, къыдэкӏуэу хабзэщ. Ауэдэу зэтеувауэ щыӏэ куэдӏей. Псалъэм и хьэтыркӏэ. Хуомысауэ къехьэлӏэж щыӏэ. Ара? Къомышауэ сабий щыӏэ. Мис ар зы щапхъэ. Псы щӏомыкӏауэ къэкӏыну, гъужыну, нэгъуэщӏыну зэщрэ. Мис ар щхьэусыгъуэу зы зым хищӏази, мис ауэдэ ар щыблэжьым и дей Аллаху Тэхьэлам ущымыгугъыу ара. Атӏэ ар блэжьу уигукӏэ Аллаху Тэхьэлам ущогугъ. Уэ умыухауэ, уэ псынщӏэ умыщӏауэ мыр хъунукъым, мыр къыдэхъулӏэнукъым жыпӏэу. Мис ар мис ауэдэ зэщхьэщыхауэ къазэрыгурымыӏуэм папщӏэ щыуагъэ гуэрхэр хэзыщӏыхьа щыӏэ а тэуэккулым и ӏуэху зэрыхащӏыхьар Алыхьым ущыгугъыныр, ауэ сытми икӏи ущысыныр, зыри умылэжьыныр, уи лъакъуэ щӏэгъэжауэ ущысыныр. Ара Алыхьым щыгугъ жыхуаӏэр. Армыхъуамэ, пщӏэнтӏэпсыр къыпыжу жу лажьэраӏым щыгугъыр. Жаӏэу мис ауэдэу пхэнжу къызыгурыӏуа щыӏэ а ӏуэху. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ ар Алыхьым щыгугъкъым. Атӏэ, хэт зыщыгугъыр? А? Цӏыхухэм ящыгугъыурэ, икӏэм-икӏэжым цӏыхухэм къахуонэ. Цӏыхухэм къахуонэ елъэӏу. Мис а уэрамыщхьэм лъаӏуэу тест зы гуп. Дэ Алыхьым дыщогугъ, жаӏэри. А? Умар и зэманым ауэдэ гуэр къэхъуауэ щытауэ тесщ гъуэгухэм, жери. Ар Алыхьым щыгугъураӏым, жи атӏэ. Джэгухьура. А? Алыхьым и щыгугъыныгъэ псалъэр джэгуу къагъэсэбэпуращ, жери жиӏауэ щыта. Щыгугътэмэ цӏыхухэм елъэӏунут ахэр. А? Япэу къихьа аятыр муӏминхэм мо гуп, мо гупышхуэр щалъэгъуам щыгъуэщ, жаӏащ и муӏминхэм. Мис Алыхьым дыкъызэригъэгугъауэ щытар, мис бегъымбарым дыкъызэригъэгугъауэ щытар, Алыхьми бегъымбарми жаӏар пэжу къыщӏэкӏыжа. Жари, а илъэгъуам нэхъри я ӏиманыр хигъэхъуауэрэ, нэхъри я даӏуэныгъэр нэхъ ин ищӏауэращ, жери, ауэдэу къокӏуэ аятыр. Иджы абы ялъэгъуа жыхуиӏэр сыт? Аль-Ахьзаб. Дэнэ а псалъэр зыхэфха Аль-Ахьзаб теухуауэ сыт фщӏэр? Гъэзуатул Ахьзаб жауэ зыхэфха? Ауэдэ гъэзэуат. Ахьзаб. Е Хъэндэкъ жауэ зыхэфха? Хъэндэкъыр сыт? Дэ датӏыкӏауэ зэрыщытар. Абы Хъэндэкъкӏэ йоджэ а гъэзэуат. Ахьзабкӏэ йоджэ. Ахьзаб жиӏэм гупышхуэ жиӏэр абы щыгъуэ куэдей къэкӏуауэ щыта. Мэккэ къикӏыу. Мыткӏи нэгъуэщӏ зы гупи къыхыхьэжауэ щыта, мыткӏи журтхэри яхыхьэжауэ щыта. Мис ахэр псори зэхуэсауэ щыта муслъымэнхэм къапэщӏэувэну. Хъэндэкъ щӏыфӏащар Сэлман аль-Фариси, радиаллаху анху, и чэнджэщкӏэ датӏыкӏа къуэра. Сытымикӏи абы а и щхьэусыгъуэм кӏэщӏу тепсэлъыхьыжын аль-Ахьзабми Бану ан-Надир жери журт лъэпкъ гуэр дэсауэ щыта Мадинэ. Мис ахэм гъэпцӏэныгъэ гуэр бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым къащӏылӏэри дагъэӏэпхъукӏауэ щыта ахэр. Мыбдеж фыдэсынукъым жари. Мис а дагъэӏэпхъукӏахэр Хъайбэр жери мис абы ягъэӏэпхъуауэ щыта. И гугъу фхуэсщӏат Хъайбэрым зэ. Хъайбэр Мадинэ къикӏыу а Иордание, Иорданием кӏуэ гъуэгум укъыщыкӏуэкӏэ, кӏуэ Мадинэм укъыдэкӏрэ зы километрэ тищэ зэщӏэ нэхъыби хъункӏэ хъун. Хъайбэрыжь, Хъайбэрыщӏэ жери иӏэ. Хъайбэрыжьыр мис мыхэр здэсу щытар а журт. Иджыри щыӏэ жаӏэ я здэса унэхэр сытхэр щытщ. Хъайбэрыщӏэр иджысту муслъымэнхэр здэс къалэра. Мис абы дэтӏысхьауэ щыта. Сытми ахэм а лей къыттехьащ жаӏэу, ауэ къапщтэтмэ езыхэр лей зезыхьар, гъэпцӏэныгъэ зылэжьар. Къыхузэгуэпт бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам муслъымэнхэми Мэккэ кӏуауэ щыта ахэр къагъэӏущыну, муслъымэнхэм къатеуэну, къезэуэну. Дэри дывдэӏэпыкъуну, дэрикӏи дыныфхыхьэнущ, жари Мэккэ дэсхэри къахузэгуэпт бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам муслъымэнхэми. щхьэусыгъуэ яӏэт. Ауэдэ щӏащӏэни мохэми къыщагъэгушхуэм къежьахэр. Къежьэри абы гъуэгум тету а Гъэтӏэфан жыхуиӏэ лъэпкъым ахэри къахыхьа. Мыткӏи къэса иужькӏэ мыдрей нэгъуэщӏ лъэпкъи дэсу щыта, Бану Къурайзэ жери журт лъэпкъ ахэм я гугъу ищӏауэ щытакъым, абыхэм зыри ящӏатэкъыми, ауэ ахэри яхыхьауэ щыта абыхэм, къагъэпцӏэжри бегъымбарыр саллаллаху алейхи ва сэллэм. Мис апхуэдэу дэнкӏи къикӏри, и щхьэмкӏи, и лъабжьэмкӏи къикӏыу къызэхуэсауэ щыта, Къурӏэнми къокӏуэ ар. И щхьэмкӏи къикӏа, и лъабжьэмкӏи къикӏащ. Гугъу ӏей, вакъэ зэв егъэлеяуэ иувауэ щыта муслъымэнхэр. Ауэ къуэр датӏыкӏауэ щыта цӏыхубзхэр нэхъ мэз хуэдэу, нэхъ мыст гуэрым абыкӏэ ягъэӏэпхъуауэ щыта. Мис апхуэдэу къакӏуэхэри къатӏысыхь Мэдинэри мазэкӏэ щытауэ щыта къыдэмыхьэфу. Къыщӏыдэмыхьэфыр мис а Хъэндэкъым Хъэндэкъым и фӏыщӏэ гуэри хэлът Алыхь унафэкӏэ. Къуэ закъуэ Амр ибн Абд Уд жери зы яхэта Къурейш лъэпкъым лӏыгъэшхуэ хэлъу мис апхуэдэу абыкӏэ цӏэрыӏуэу, мис ар нэгъуэщӏ гуп и гъусэу къызэпрыкӏащ жаӏэ а Хъэндэкъым. Къызэпрыкӏри Бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэмым абы хэт пэщӏэувэн, хэт езэуэн жери жиӏауэ щыта, цӏэрыӏуэт мор. Арати, зыми загъэхъеяуэ щыта. Зызыгъэхъеяр хэт? Алий, радиаллаху анху, дэкӏри, зэпэщӏэувэ зэзауэри, Алий мор иукӏауэ щыта. Ари абдежым дей ар и къежьапӏэ хуэдэ хуэхъуа мохэм я лъэр щӏэхун. Абы иужькӏэ Алыхь ӏэмыркӏэ жьышхуэ егъэлеяуэ къепщэри, абы игъэгужьейхэри зэбгрыкӏыжауэ щыта мохэр. Сытми мис ахэр къыщалъэгъуам, ахэр абдей къыщекӏуэлӏам, муӏминхэм ар щалъэгъуам, мис Алыхьым дыкъыщӏигъэгугъауэ щытар, мис бегъымбарым жиӏауэ щытар, ар пэжу псори къыщӏэкӏыжащ, жари я ӏиманыр нэхъри хэхъуащ. Ауэ дэн дей Алыхьым ахэр абыкӏэ къызэригъэгугъар, къыщигъэгугъар, е бегъымбарым къыщигъэгугъар? А? Дауэ фи гугъэрэ? А? Къурӏэным нэгъуэщӏ аят гуэр хэтщ. А япэм щыӏахэм, япэм псэуахэм къащыщӏар, къалъэӏэсар фэ къыфлъэмыӏэсауэ фи гугъэр а жэнэтым фихьэнущ, жери. Итӏэ ахэм къалъэӏэса гугъуехь ӏэджи гугъу яшэча, егъэлеяуэ гугъу ехьа, ауэдэ гугъуехь хэхуахэр. Фӏыуэ ягъэсысащ, фӏыуэ ягъэкӏэзызащ. Уеблэмэ бегъымбар, абыхэм я бегъымбарымрэ абы и гъусэ муслъымэнхэмрэ дапщэщ жыпӏэрэ Алыхьым и текӏуэныгъэр, и дэӏэпыкъуныгъэр къыщысыныр жаӏэу мис ауэдэу, мис ар жаӏэну нэсауэ. Мис ар абы и жэуапыр къокӏуэ Алыхьым и текӏуэныгъэр, и дэӏэпыкъуныгъэр гъунэгъущ, жери. Мис аращ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм Алыхьыр къызэригъэгугъар. Мис апхуэдэу фагъэунэхуу, зыгуэр флъагъуу фи нэгу щӏэкӏыу, мис а гъэунэхуныгъэм хуэфэщэжу, фи ӏиманым хуэфэщэжу фыкъыхэкӏыфу щытмэ, фыкъыхэкӏыфу щытмэ, мис итӏанэ мохэр зылъэӏэсам фэри флъэӏэсынущ, жиӏэу. Нэхъри я ӏиманыр хигъэхъуауэращ абы ялъэгъуам. Нэхъри я даӏуэныгъэр нэхъыбэ хъуауэращ. Мыбы сыт къикӏыр? Мыбы ӏиманыр зэрыхэхъуэр, зэрыхэщӏыр къокӏ, ара? Ара икӏи нэхъыбэ щӏэныгъэлӏри зытетыр а ӏиманым хохъуэ, хощӏ жаӏэ. Ӏиманыр хэхъуэным сыт щхьэусыгъуэ хуэхъур? А? Нтӏэ, езыр-езыру хэхъуэнукъым ар. А, псы щӏэпкӏэкӏи, итӏанэ сыт зыгуэр зэрыхагъахъуэ хабзэ? А? Прож, дэ хэбдзэкӏи хэхъуэнукъым. Ар хэзыгъэхъуэнур уи лэжьыгъэфӏра, уи ӏуэху дахэра? А? А зы лэжьыгъэм Лэжьыгъэхэр кӏэлъыкӏуэжурэ. Псапэм псапэ къелъхуж жаӏэ. Псапэ зылэжьам нэгъуэщӏу илэжьыну, нэгъуэщӏу зылэжьам нэгъуэщӏу илэжьыну. Зыр зым и лъабжьэ къыкӏэщӏокӏыж жаӏэ. Апхуэдэ къабзэуи гуэныхь. Гуэныхь, зы гуэныхьым нэгъуэщӏ гуэныхь къелъху. Зэ зы гуэныхь илэжьауэ щытмэ, адэкӏи мэӏэбэ цӏыху. Мыри щысщӏакӏэ мори мэхъу. Мыр сщӏэри зыри къысщыщӏа, зыри къэхъуакъым, жери модэкӏэ мэӏэбэ, мэбэлэрыгъ. И гугъэщ. Занщӏэу зэрищӏу зыгуэр къыщыщӏын хуейуэ къыщохъу. Ауэ ауэдэу къызэрыщыхъу къудейр къыщыщӏауэра жи. Мис ауэдэу гуэныхьыр къыфӏэмыӏуэхуу зэрищӏар. Ауэ Аллахь Тэхьэлам занщӏэу кърищӏэ хабзэ, занщӏэу къызэрищӏи щыӏэ, ауэ нэхъыбэ тӏэкӏу егъэгувэ. А зэрыгувам щхьэ мэбэлэрыгъ цӏыху. Зыри кърамыщӏэу и гугъэ. Зэман текӏауэ къращӏэжу щытмэ, мо япэрейр ищӏэжми, аргуэру мэбэлэрыгъ. Аргуэру щокӏ. Мис ар псори щӏэныгъэншагъэм, цӏыхум и акъылыншагъэм щыщура. Цӏыхум зы гуэныхь гуэр дэплъэгъуамэ, а гуэныхьым къуэши шыпхъуи зэриӏэр зэгъащӏэ. Лӏо абы къикӏ. Нтӏэ, а гуэныхьыр ауэ сытми уафэм къехуэхуакъым, занщӏэу ищӏакъым абы. Абы ипэ зыгуэр къита, нэгъуэщӏа. Мис а дыгъуакӏуэм и хъыбарыр Мусэ ищӏэжрэ? А? Къыджеӏэжыт, а? Дапщэрэ ар зэрыдыгъуар? Зэи сдыгъуакъым, жиӏэт. А? Нтӏэ, абы ипэ ӏэджэрэ дыгъуат. Мис ауэдэу щригъэлейм Аллахьым утыкум кърилъхьа, къридза. Адэкӏэ етӏуанэрей аят. Всевышний также сказал тем, которым люди говорили, поистине собрались против вас люди, бойтесь же их. Однако это лишь прибавило им веры, и они сказали, достаточно нам Аллаха, Он прекрасный покровитель. И вернулись они с милостью Аллаха и наградой, и не коснулось их зло, и последовали они за тем, что угодно Аллаху, а Аллах обладатель великой милости. Ара зэхэфхар дэ икӏи цӏыхухэм зы гупым жаӏащ, мыдрей гупым жаӏэжащ. Цӏыхухэм жаӏащ жиӏэр псоми жаӏауэракъым, атӏэ цӏыхухэм щыщ гуэрым жиӏауэра. Мыдрей гупым жаӏэжащ жиӏэми, ари ара. Модэу гупышхуэ къызэхуэса къывэзэуэну, къыфтеуэнуи, фащышынэ, фапэщӏэмыувэ, фымыкӏуэ, жиӏэу мис апхуэдэу къыжраӏат муслъымэнхэм зыгуэрми, нэхъри я ӏиманыр хэхъуащ. Икӏи сыт жаӏар? Хьэсбуна Аллах уа ни'мал уакил. Лӏо абы къикӏыу жиӏэр? Достаточно нам Аллаха, Он прекрасный покровитель. Дэ, дэ Аллахьыр тхурикъуну, абы нэхъ узыщыгугъыну нэхъыфӏ зыри щыӏэкъым. Щыжаӏэм, Аллаху Тэхьэлам и ни'мэт, и фӏыгъуэм щыщ ябгъэдэлъу, яӏыгъыу, яӏэщӏэлъу къагъэзэжа зыри къащымыщӏыр. Зыри къащымыщӏ. Иджы ар сыт зытеухуар? Мыр зытеухуар умыщӏэу щытмэ, къыбгурыӏуэкъым. Мы къыщӏехуа щхьэусыгъуэр. Къыщӏехар къапщӏэу щытмэ, занщӏэу гурыӏуэгъуэ мэхъу, щхьэщокӏ а пшагъуэ щхьэщытыр. Мы зытеухуар а Ухьудым щыгъуэ Абу Суфьян етӏанэгъи иджыри зэ дызэхуэзэн, иджыри зэ дызэрихьэлӏэнщ жиӏэри жиӏауэ щыта. Пейгъэмбарми, саллаллаху алейхи вассалам, Алыхьым жиӏэмэ дызэрихьэлӏэнщ жиӏэри жриӏэжауэ щыта. Бэдрым деж ари ар адрей Бэдрыра, Бэдр абы ипэжкӏэ къыщыхъуа, мыр нэгъуэщӏ. Мис ауэдэу зэбгрыкӏыжауэ щыта. Ауэдэу зэбгрыкӏыжри, а етӏанэгъэр къэсри, Абу Суфьян Мэккэ дэсхэм я ӏуэхур щӏагъуэтэкъым. Уэшх къемышхауэ, нэгъуэщӏым ауэдэу гугъу ехьхэти, абы щыгъуэ ауэдэ ӏуэху иужь ихьамэ, я ӏуэхур къызэремыхъулӏэну къыгурыӏуа. Арати, хьилагъэ гуэр къигупсыса. Мадинэ къикӏауэ умрэ ищӏыну лӏы гуэр къэкӏуауэ щыта, Нуайм ибн Масуд жери. Мис абы ар къигъэӏущауэ щыта, модэу уокӏуэж муслъымэнхэм я дей. Дэ ттеухуауэ куэд ӏей дызэхуэсауэ, сэ сщӏэрэ ӏэщи, фащи, нэгъуэщӏи абы теухуауэ зэщӏэузэдауэ куэд ӏей къакӏуэну загъэхьэзыр, фыхэмыт, фыдэмыкӏ, а жыхуиӏа мыстым фымыкӏуэ. Жыӏи къысхуэгъэӏущи, абы теухуауэ махъшипщӏыр ууейщ жери жриӏауэ щыта. А? Ар щӏыжиӏар сыт Абу Суфян? Ауэдэу жриӏэрэ езыхьэр къыдэмыкӏыу щытмэ, езы муслъымэнхэм? Езыхэм пцӏы яупсыжа хуэдэ хъуну, дэ дывоупсы жери. А? Япэ къригъэщынурат муслъымэнхэр. Арати, къэкӏуэжщ Нуаймри, мес Ухьудым щыгъуэ къыпщыщӏар фощӏэж, абы щыгъуэ-тӏэ муслъымэнхэм къалъэӏэсауэ щыта фӏыуэ. Моди зы цӏыху зыхуэсам фащышынэ, мыбы фыпэщӏэмыувэ, бэлыхь зыхэвмыдзэж, жери, мис ахэр къригъэкӏуэкӏыу щӏидзати, нэхъри я ӏиманыр хэхъуащ муслъымэнхэм. Дэ Алыхьыр тхурикъун, Алыхьым ди ӏуэхур бгъэдыдолъхьэ, жари, дэкӏахэщ. Дэкӏри здэкӏуам зыри щыӏэкъым, зызэгурыӏуа щӏыпӏэм и деж зыри щыӏэкъым. Абдежым деж зыгуэр ящэ къащэхум мис ауэдэ сату ӏуэху гуэрхэр къыщекӏуэкӏти, муслъымэнхэм яӏыгъ гуэрхэр яща, зыгуэрхэр къащэхуа, хэхъуэхэр яӏэу къагъэзэжащ икӏи. Мохэм, модрейхэм я псалъэм епцӏыжауэ, муслъымэнхэм я псалъэр яӏыгъыжауэ. Ара мыбы зи гугъу ищӏыр. Мис Аллахьу Тэхьэлам щыщыгугъым, абы ӏуэхур щыбгъэдалъхьэм, ауэдэу я ӏуэхур къызридзэкӏа, ауэдэуи къагъэзэжащ жери икӏи. Ауэ мобдей ирехъу, мыбдей ирехъу, Алыхьым щыгугъын жиӏэр мыхэм къазэрыгурыӏуар, зэращӏар, зэрагъэзэщӏар дауэдэу? Тӏысу щысауэраӏым я лъакъуэ щӏэгъэжауэ. Лӏо ящӏар? Мо ипэм дей Хъэндэкъыр къатӏа, цӏыхубзхэр дагъэкӏа, езыхэми зэщӏаузэда ӏэщэ-фащэ. Мыбдей сыт ящӏар? Мыбдей езыхэр къамыгъакӏуэу дэкӏа загъэхьэзырыр икӏи яхузэфӏэкӏ къамыгъанэу. Ауэ абы и гъусэуи Алыхь Тэхьэлам щыгугъыу, Алыхьым къыддимыӏыгъмэ, зыри хъунукъым жаӏэу. Мис апхуэдэу къагурыӏуэу щыта щыгугъын жиӏэр Алыхь Тэхьэлам. Икӏи ара зэрыщытыр икӏи. Ыхьы. Всевышний также сказал, и уповай на живого, который не умрет. Ыхьы. Мыбдежым де занщӏэу къыбгурегъаӏуэ Алыхь Тэхьэлам ущыгугъын зэрыхуейр, нэгъуэщӏым ущыгугъын зэрыхуэмейр. Дауэдэу къызэрыбгуригъаӏуэр? Нтӏэ, узыщыгугъын хуейр ауэдэра? А? Зэи мыкӏуэдыжынура? Зэи мылӏэжынура? Мыдрейхэм къагъэпцӏыжыну? А? Мыдрейхэр е уэ къэбгъэнэну, е уэ укъагъэнэну? А? Е уэ къэбгъэнэну, е къэбгъэнэну? Зы Алий радиаллаху анху и псалъэу жаӏэ, Хэти фӏыуэ улъагъу. Хэти фӏыуэ улъагъу. Ауэ плъагъур, плъагъур е къэбгъэнэнущ, е езым укъигъэнэнущ. Ар дауэдэу? А? Лӏэныгъэмкӏэ. Лӏэныгъэмкӏэ. ӏэмал имыӏэу нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ узбгъэдэкӏыжын хуейуэраӏым, атӏэ лӏэныгъэр къэсмэ, еуэ Е цӏыхур езыр лӏэнурэ модрей къигъэнэну, е модрей лӏэнурэ мыдрей къэнэну. Аращи, ауэдэу щыщыткӏэ, жи, уи гур бгъэдомылъхьапэ, жи зыгуэрым. Егъэлеяуэ фӏыуэ умылъагъу, жи зыгуэр. Щытмэ, а егъэлеяуэ фӏыуэ плъэгъуар умыгъуэтыж хъууэ щытмэ, уи гур ӏейуэ иуӏэну, узэхиукӏэну, узэхикъутэну. Ауэдэ къабзэуи жагъуэу, егъэлеяуэ жагъуэу умылъагъу, жи зыгуэр. Лӏо щӏумылъагъунур? А? Пщэдей-тӏэ, пщэдей нэхъыфӏу плъагъужынкӏэ хъун. Пщэдей плъагъужынкӏэ хъунущи, а япэм сызэрыщытар жыпӏэу уи щхьэм ӏейуэ уеуэжыну. А сэ си гум илъамрэ иджыпсту сызэрыхъуамрэ жиӏэу. Ауэ зэпӏэзэрыту щыту щытмэ, дэуей-къепкӏых ӏуэхум хэмыту зыри къыпщыщӏынукъым. Ику иту лъагъун хуейуэра. Ауэ ар цӏыхухэрэ, къагъэщӏахэрэ Алыхь Тэхьэлам и дей ауэдэ щыӏэкъым, дауикӏи Алыхь Тэхьэлам бгъэдэлъхьэпэн хуейуэра. Щытмэ, абы бгъэдэплъхьэра къэнэжынури, ара къызыхуэнэжынури икӏи. Аращи, Алыхь Тэхьэлар псэууэ, лӏэныгъэ абы и дей къыщемыкӏуэкӏкӏэ узыщыгугъынуи зыхуэфащэр ара. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ аятыр. Всевышний также сказал, На Аллаха пусть уповают верующие. Мыри а ипэ итми Унафэ ищӏу къокӏуэ. Мыдрейм занщӏэу къыбжеӏэ, щыгугъ, жери. Сыхуеймэ сыщыгугъын, сыхуеймэ сыщыгугъын, жыпӏэу хуэдэу щыткъым мыр. Иман бгъэдэлъмэ, ущыгугъынура, ущымыгугъмэ, иман убгъэдэмылъура. Мыдей ара, муӏминхэр щрегугъ, жи Алыхь Тэхьэлам. Уеблэмэ, Алыхь Тэхьэлара зыщыгугъынур муӏминхэм, жи мис ауэдэу. Нэгъуэщӏым ущыгугъыну, Алыхьра. Нэгъуэщӏым ущыгугъ хъуну. Нэгъуэщӏым ущыгугъмэ, лӏо къэхъуну. Мис а уи гу ӏуэхура зи гугъу сщӏыр. Нэгъуэщӏым бгъэдэплъхьэу щытмэ, лӏо блэжьа хъуну. Ширк. Ширк блэжьа хъуну. А ширкри тӏууэ зэщхьэщедзыж дэ. Зыр бгъэдэплъхьэпэныр. Алыхь Тэхьэлар пщыгъупщэпу мыра къысхуэзыщӏэнури, мыра къысхуэзымыщӏэнури жыпӏэу цӏыху гуэрым уи ӏуэхур еппхыпэныр. Мыбы цӏыхум диным иришыпэну ауэдэ ӏуэху. Ауэ абы нэмысу зыгуэркӏэ сэбэп къыпхуэхъуфыну, пэж дыдэу зыгуэр къуитыфыну, зыгуэр къыпхуищӏэфыну. Абы зыгуэркӏэ ущыгугъыну ухуитщ. А? Ауэ абы уфӏэкӏыжу уи гури бгъэдэплъхьэу щытмэ абы. Гури бгъэдэплъхьэу щытмэ, мыдей ширк цӏыкӏу блэжьа хуэдэ мэхъу. Къывгурыӏуа? Адэкӏэ сыт къыкӏэлъыкӏуэр? Всевышний также сказал, а решившись, а решившись на что-либо, уповай на Аллаха. Эй, япэщӏыкӏэ чэнджэщ тещӏыхь унафэ къащти, Итӏанэ Алыхьым бгъэдэлъхьэ, жи ӏуэху, бгъэдэлъхьэп. Бгъэдэлъхьи, а чэнджэщ къуатам ущымыгугъыу Алыхьым щыгугъ. Япэщӏыкӏэ пхуэщӏэнур щӏэ, ӏуэхум пхухэлъхьэр хэлъхьи, Алыхь Тэхьэлам и щыгугъыныгъэри абы хэлъхьэж. Абы ещхьу сыт щыӏэр нэгъуэщӏ хьэдис гуэр фигу къэкӏыжрэ? Махъшэм и хьэдис. Дэ махъшэ епхи, Алыхьым щыгугъ. А? Ибопхри ущогугъ. А? Мыри абы ещхьщ. Мис ауэдурэ унафэ ищӏу а щыгугъыныгъэм теухуа къакӏуэ аятхэр куэдщ икӏи къэщӏэгъуейуэ щыткъым, псоми ящӏэ, жери аращ, ара? Къеджэт. И аят, в котором содержится веление уповать на Аллаха, многочисленны и известны. Всевышний также сказал, и кто станет уповать на Аллаха, тому будет его достаточно. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ аятыр тхьэ зытеухуар а щыгугъыныгъэм и фӏыгъуэрэ абы къыхэкӏ псапэрэ абы къыдэкӏуэрэ япэу къихьар Алыхьым щыгугъым Алыхьыр хурикъунущ жиӏэр. Лӏо абы къикӏ. А? Хурикъунущ жиӏэр лӏо къикӏ. А? Нэгъуэщӏ зыри хуеижым жиӏэурэ, дэ абы къыхуищӏэну. Абы нэхъыфӏи щыӏэкъым, абы нэхъ зыхузэфӏэкӏи щыӏэкъым. Адэкӏэ къеджэт. Всевышний также сказал, верующие, те, верующие это только те, сердца которых испытывают страх при упоминании Аллаха, у которых увеличивается их вера, когда они читают его аяты, которые уповают на своего Господа. Муӏминыр, и муӏмину, дэ зи гугъу ищӏыр зи иманыр нэгъэсахэр, муӏмин пэж, а муӏмин нэгъэсахэр, ахэр хэт? Аллаху Тэхьэлам и цӏэр зэхахмэ, зигухэр кӏэзызращ. Зигухэр кӏэзызращ. Аятхэр зэхахыу щытмэ, я иманыр хэхъуу, я Тхьэм щыгугъыу мис ауэдэу псэухэращ. Мис мыбы занщӏэу къыхощ а щыгугъыныгъэ жыхуиӏэр. Ауэ мис а Алыхьым и цӏэр зэхахмэ, ягухэр мэкӏэзыз жиӏэм, абы сыт къикӏыр? Ар дауэ къызэрыбгурыӏуэр? Мэшынэ жиӏэура хьэмэрэ сыт? А? Цӏыхум дэ пщӏэ зыхуищӏ е зыфӏэлӏыкӏ е зыщышынэ ауэдэм езым хуэдэ цӏыху хэту щытми, абы и цӏэр зэхихмэ зехъуэж-тӏэ и гум зыгуэркӏэ. Ара? Зехъуэж. Нтӏэ дауэ къыщыхъурэ Аллахь Тэхьэлам и ӏуэху псори къэзыгъэщӏыжа псоми ящхьэщыт Аллахь Тэхьэлам? Ауэдизу ар фӏыуэ зылъагъу, ауэдизу абы щыгугъу, ауэдизу ар зыцӏыху муӏминхэм абы и цӏэр зэхахмэ, дауикӏ я гум зихъуэжыну, зихъуэжынурэ кӏэзызыну, кӏэзызыну. Щӏэкӏэзызынур е щышыну, щышынэ абы фӏэлӏыкӏыу, е лъагъуныгъэм къыхэкӏ, я нэр къыхуикӏ. Мис ауэдэ зыбгъэдэлъхьэрэ иман нэгъэса зиӏэри, муӏмин ирикъуари. Ауэ абы и закъуэкъым, мыдрей Къурӏэн аятхэр зэхахмэ, я иманым хигъахъуэ. Мис ауэдэу Къурӏэным укъыщеджэкӏэ, а уи къеджэныгъэм, а уи иманым зригъэхъуэжу щытмэ, абы ухиубыдэурэ зримыгъэхъуэжу щытмэ, ухиубыдэкъым. Уеблэмэ, хигъэхъуэн дэнэ къэна? Иманыр хигъэщӏ, къытехьэлъэу Къурӏэным еджэ. Мис абы и ӏуэхур ӏуэхушхуэ. Къытехьэлъэу щытмэ, уемыджэ. А? Уеджэу щытмэ, ущӏеджэн хуейр уи нэ къикӏыу, пфӏэфӏу, псапэм ущыгугъыу, ауэдэу щытынура? Мис а уи жеин къакӏуэмэ, гъуэлъи зыгъэпсэхуи, итӏанэ нэмэз щӏы жиӏа. Уи жеин къакӏуэу утемыувэ. Ауэдэу утеувэу щытмэ, уи нэмэзыр, а? Псапэ къызопхь жыпӏэурэ гуэныхь къэпхьынкӏэ хъунущ. Нэмэзым узытетым зыгуэр, нэгъуэщӏ зыгуэру жыпӏэнкӏэ хъуну. Зыхэбгъэзэрыхьу. Жейбащхъуэм къыщыщӏынкӏэ хъуну ар. Жейбащхъуэри чэфым ещхь зыгуэркӏэ. Чэфым къыщыщӏатэӏэ сахьабэм и ӏуэхур фощӏэж. Ара? Зыгуэрхэр дигъэхури, аятым и мыхьэнэр зэблидзауэ щыта. Мыри ара? Нэмэзми утемыувэ, а Къурӏэнри къыумыщтэ, къыптехьэлъэу щытмэ. Атӏэ уи нэ къыхуикӏым зауэдэу къызэрыпщтэн хуейр. Ара аятхэм ехьэлӏауэ?